Şimdi bu ürünlerimiz kuru ürünler. Bu kovalı, fırınlı. Üç tarafında şöyle üfleme var. Bu aşağıdan emdiği havayı etrafında çeviriyor. Üç taraftan üfleme yapıyor. Hızlı bir şekilde ısıtıyor. 100 metre, 100-110 metrekare bir yeri rahat ısıtıyor. Kuru şöminelerimiz çift fırınlı. Burası yanma odasının olduğu yer. Altı, yanları ve üstü tamamen dökümdür. Yan tarafta emaye kaplamalı 2 adet fırını vardır. Alttan alır havayı. Yatay soba, fırının üstünde olan dikey, fırınsız olan şömine modeli. Kırmızı renkli olan ürünlerimiz de sulu ürünlerimiz. Görüntü itibariyle ve ebatlar olarak aynıdır. Bunun etrafı çelik saçtır su olduğu için. Kalın çelik saçtır. Burası da aynı şekilde emaye kaplamalı çift fırın. Üstü döküm. 150-160 metrekare bir evi ısıtabilir. Fırınsız olan şömine, dikey fırınlı olan. Bunun kalorifer giriş çıkışları da arkasında bulunuyor. Bunlar 50 atmalılar ve otomatik yüklemeli kömürlü kazanlar. Mini kömürlü kazan. Bu da kovalı kalorifer sobası. Yine kuzine fırını. Burada kovalı yükleme hazır. Etrafı su duvarı. İçinde fırını, kovası. Kalorifer giriş çıkış hatları arkada. Kumanda panosu burada.